Hoffi Mrs Griffiths oherwydd mae hi'n person caredig a Griffiths oherwydd mae hi'n gwneud iaith a masnachau. Griffiths achos mae hi wedi gwneud storïau doniol fel James and the Giant Peach. Fi'n hoffi Mrs Griffiths oherwydd mae hi'n gwneud gwaith doniol. Fi'n hoffi Mrs Griffiths oherwydd mae'n dysgu mathemateg yn da. Hoffi Mrs Griffiths because mae'n gwneud gwaith da hefo ni. Rydw fi hoffi Mrs Griffiths achos mae Mrs Griffiths gwneud fi chwerthin. Dwi'n hoffi Mrs Griffiths achos mae wedi leto ni gwneud robot a gwneud caffi efo ni. Hoffi Miss Griffiths achos mae hi yn dda am gwneud robots efo ni. Mrs Griffiths achos mae hi wedi pan fi wedi bod yn styc, mae hi wedi helpu fi a dweud beth ni gwneud. Griffiths athrawes gorau yn y byd oherwydd mae hi'n lectio ni chwarae a cael hwyl. Fi Mrs Griffiths i wneud achos hi wedi helpu ni wneud gwaith efo robots. Mrs Griffiths oherwydd mae hi wedi gadael i cael y leftovers yn y caffi byd eang. Fi Miss Griffiths oherwydd mae hi yn gadael ni wisgo fyny ac mae hi'n gwneud gwaith yn hwyl. Hoffi Miss Griffiths hedd nath i gadael ni wneud caffi byd eang a dwi'n hoffi wneud caffis. Dwi'n hoffi Miss Griffiths oherwydd mae hi wedi dod â ni i Zoo Bag Holwyn a mae hi wedi bod yn gwneud gwaith doniol a mae hi'n gwneud fi chwerthin. Miss Griffiths oherwydd mae hi'n doniol pan ni wedi gwneud Oes Victoria. Dwi'n hoffi Miss Griffiths oherwydd mae hi yn glen a helpu ni. Dwi'n hoffi Miss Phillips oherwydd dydy hi wedi dysgu ni o Oes Victoria a roedd hi'n athrawes neis. Dwi'n hoffi Miss Griffiths oherwydd mae hi wedi dysgu dawns llygod yn ni a roedd yn ddoniol oherwydd ni wedi ysgrifennol a roedd fi'n crio oherwydd roedd ni ddim yn gallu stopio chwerthin. Mrs Griffiths oherwydd pan mae'n dysgu ni, mae'n bod yn glen iawn hefo ni. Fi'n hoffi pan roedd i wedi gwneud robots efo allan o'r cardboard boxes. Pan fi wedi bod gwneud anghenion, fi wedi bod upset oherwydd mae fi ddim wedi gwybod beth i gwneud. Mae Mrs Griffiths wedi helpu fi gwneud fy anghenion a wedi gwneud fi mwy hapus. Mrs Griffiths yn neis ac mae'n ffeind. Mae diwrnod y Celtaidd a mae Miss Griffiths wedi rhoi hair gel yn y gwallt fi. Mae wedi bod yn sticio fyny bob man a mae wedi gwneud y make-up fi a mae wedi edrych fel blueberry spray ar y gwyneb fi. Griffiths yn neis.